Конечно, вот такой грамота, но они скромные люди, ничего страшного. Ачиров Салис Ханбалиевич. Ач. Конечно, хочется отметить всеми нами уважаемую нашу по материнской линии сестру Любовь Османовну. Её нету здесь. Такой же грамотой награждается мой близкий соратник по этим вопросам, руководитель фамильного рода Карачаевского района города Карачаевска, всеми нами уважаемый Азрет Али Исмаилович. Поздравляю. Служу великому своему карачаевскому народу. Молодец. Хочу ещё раз выразить свою благодарность Аскерби Дагировичу, который с первого моего обращения меня поддержал, подсказал. Конечно, фамильный совет выражает ему тоже свою благодарность вот в такой форме. Хорошо, что вы хоть бумагу отпечатали. Скромно, нескромно, член Верховного суда, генерал-лейтенант, самый один активных организаторов сегодняшнего мероприятия Мурат Хамидович. Но Мурат Хусеевич и Магомед Хусеевич пока подождут. Так. На нашем празднике принимает участие известный альпинист, известный по всей России, по Северному Кавказу, Карачаево-Черкесии, наш любимец. Представляете, это, оказывается, передаётся наш брат Эльмезов здесь с нами, который наш предок, когда поднимался на 6000, он поднялся на восьмитысячную высоту. Абулхалим. Салам алейкум, багъалы миллетим. Добрый день. Возможно, не все понимают по-карачаево-балкарски, поэтому я буду говорить по-русски. Всё здесь сказано, я подтверждаю, как правнук Джатчи Джапуева, что все эти проводники являлись родственниками между собой. И как президент Федерации альпинизма Кабардино-Балкарии ответственно заявляю, что это были карачаевцы и балкарцы. И тут спора никогда не должно быть. Этими вещами обострять межнациональные отношения никогда никому не советую и не следует. На сегодняшний день, чьей рукой я, как двукратный восходитель на Эверест, записан тоже кабардинцем. Почему-то ещё ни один человек не отрёкся от меня. Не сказали, что я не кабардинец. Я не понимаю такие вещи. Поэтому сегодня, находясь с братом моего прадеда на земле Хыйсы Хачирова, я хочу сделать за них всех дуа. Аминь. الفاتحة. غير المغضوب عليهم. Этот мемориал должен был не сегодня открываться, ему место давно было. Но, к сожалению, наши официальные власти, как в нашей республике, так и Карачаево-Черкесии, они только усугубляют Они только усугубляют. Они не хотят признать правду. Это неправильно. Пора открыть глаза на вещи. Я сегодня открыто говорю, почему? Потому что пусть кто в этом сомневается, станет рядом со мной и пойдёт на гору. Мы это докажем, кто есть кто. Поэтому счастья и мира всему Кавказу, процветания всем народам, мира и согласия. Но вот такими нечистоплотными отношениями никогда не надо портить отношения между народами. Ещё раз вот за это счастливое место, которое дал нашему народу вот такого сына. И дай Аллах, чтобы у нас были последователи, которые бы были достойны Эльбруса как с той стороны, так и с этой стороны. Аллах иман, насып, саулукъ, джашау берсин барыбызгъа да. Аллах разы болсун, сау болугъуз. Барыбыз да биргелей. Ну, не могу не предоставить слово, я знаю, все устали, сейчас закончим, осталось два-три человека выступит. Не могу слова не дать. Всеми нами любимая, всей России известная, Кавказ авторитет имеет в всем Северном Кавказе. Ну, среди карачаевцев, маринцев вообще слов нет. Кто это? Дина, заслуженная журналистка Союза нашего Российской Федерации, Дина Тареевна Мамчуева с нами. Динаны юсюнден ингирге дери айтырыкъ эм, заманыгъызны алмайма. Добрый день, дорогие друзья! Говорят, светоч истины обжигает руку того, кто его несёт. И тем не менее, стремление к истине — единственное занятие, достойное героя, сказал итальянский поэт и философ Джордано Бруно. И это неудивительно, ибо истина есть солнце разума. После известных хасавкинских событий покрытый славой боевой генерал Эммануэл не мог равнодушно покинуть земли, которых только что обрела Россия. И он, конечно, не случайно поделился своими мыслями с валием Карачая Исламом Кумушамхаловым. Во-первых, народ, издревле живущий у подножия Эльбруса, знал лучше, чем кто-либо, дорогу к вершине Эльбруса. Во-вторых, народ, который только что вошёл в состав Российской империи, должен был доказать свою верность и преданность новой отчизне. И когда Исламу Крымшамхалову было предложено найти человека-предводителя для экспедиции царского генерала Эммануэла, мудрый горец воспринял это как за честь и испытание. И он сказал, предложил кандидатуру Хыйсы Хачирова, будучи уверенным, что он блестяще справится с этой задачей. Следовательно, в 1827 году сначала Балкария, а затем в 1828 году Карачай вошли в состав Российской империи, а в 1829 году первая российская экспедиция, организованная Эммануэлем, в составе которой были Хыйса Хачиров, его родственник Ахья Саттоев и другие, официально поднялась на вершину Эльбруса и совершил это чудо-восхождение член экспедиции, гражданин Российской империи Хыйса Хачиров. Это было величайшим событием в истории Российской империи. И таким образом нам кажется, что Хыйса Хачиров первый карачаевец, который негласно стал героем России, ибо поступок, совершённый им, равен подвигу героя. Он прославил Россию. Нас должны понять правильно. Мы следуем по пути истины. Истина для нас дороже всего. Мы сегодня открыли этот памятник не для того, чтобы обрасти гордыней, а для того, чтобы подрастающие поколения, подражая своим предшественникам, верой и правдой служили своей великой стране. Как сказал небезызвестный поэт: «Пока свободою горим, пока сердца для чести живы, мой друг, отчизне посвятим души прекрасные порывы». У нас нет причин скрывать свою огромную любовь к своей прекрасной родине. Вечная память сыновьям Карачая. Слава Богу, их хватает, героям России. Благодарю за внимание. Как всегда, на высоком уровне затрагивает выступление всегда Нина Тарелевна, наши, Дина Тарелевна, её слова, её стихи постоянно. Сау бол, багъалы эгечим, Дина эгечим. Багъалы джамагъат, биягъында къарайма да, мени энтда бир къарнашым былайда кёзюме джюдю-джюдю къарагъанды да, оказывается, аны грамотасын бермейин кёрейим. Тохтар Магомедович, сын первого президента фамильного совета, былай чыкъ бери. Ну. За активное участие в подготовке и проведении юбилейных мероприятий, посвящённых. Так, дорогие друзья, уважаемые земляки, гости, хочу вам, пользуясь случаем, продемонстрировать молодого парня, которого вот сейчас мы недавно поощрили. Вот некоторые говорят о том, что вот двухлетка, жеребец карачаевской породы, который был трое суток под Эльбрусом. Прошу поприветствовать, аплодировать вот этому молодому парню на жеребце карачаевской породы, двухлетке. Молодец. Этиресе. О, молодец. Абдулхалим айтханлай, кёп сёлешмегиз да, къайда мен этгенча этигиз деп, этсинле ма былай эталлыкъ эселе. 2 джыллыкъ жерчикге къарнашчыкъларын да немдирип. О биреу къарнашларыбызгъа айтама. Молодцы. Энди сёз берирге излегеним, энтда бир Уллу Малкъардан келген таулу къарнашыбыз Къайсын Кулиев фондха тамадалыкъ этген къарт келинибизни, къарт къарнашындан туугъан Гетуев. Бары да къарт болуп. Шукур Аллахха, кеси къарт тюлдю. Салам алейкум. Кюнюгюз да ахшы болсун. Хачирлагъа билмегенлеге танышдырыргъа сюеме. Хачирланы Аминни юйдегиси бизни эгечибизди. Ол анданды. Экинчиден, биз Малкъардан уллу жыйын болуп келгенбиз, 15 адам. Малкъар халкъда не бла да белгили, сыйлы, хурметли адамла бла келгенбиз. Кёбюсюн аланы сиз таныйсыз. Барысын да айтсам, заманыгъызны аллыкъма. Алай энтта да сёлеширге да, айтыргъа да заманыбыз боллукъду. Тюз айталла, ма былайда мен сёлешген къадыгъа да ыразыма, былайда Абдулхалимге да ыразыма. Жарсыугъа, Къарачайда биринчи болуп тамал таш салыннган ма бу ташды. Бу ташны салыргъа керек эди эртте. Семенлени Исмайылгъа да салыргъа керекди эртте. Энди бюгюн Хачирланы байрамыды. Хачирланы десем да, Къарачай-Малкъарны байрамыды. Не бла деген заманда, тарыхны кеси золуна къайтарыргъа керекди. Тарыхны иеси болургъа керекбиз. Нек деген заманда, энди биринчи ташны Мызыланы Исмайыл салгъан эсе, «Следы на Эльбрусе» деген китапны жазып, бусагъатда, бюгюнлюкде экинчи таш ма бу ташды да, муну ызы къалын болсун. Нек деген заманда, биз тынгылап турсакъ, бизни тарыхыбызны бек кёп адам къарап турады. Не затын алайыкъ, не затын юзейик, не затын кесибизникиге санайыкъ деп да, кеси тарыхыбызгъа ие болургъа керекбиз. Бюгюнлюкде биз Къарачайны таматаларына энтта да ыразылыгъыбызны айтыргъа сюебиз. Не затны юсюнден деген заманда уа, бу Ат жортуул хазырланнган заманда Малкъарны цакъырмагъанлай барыргъа зарамайды деген сёзюбюзге тынгылап, къарачай къарындашларыбыз бу жортуулгъа Малкъарсыз бармагъанды, аны ючюн энтта да ыразылыгъыбызны билдиребиз. Сау болугъуз. Бу затны юсюнде айтырыгъым келеди. Быллай жортуулланы иги къурап, кёп адам да къошулуп, Малкъардан беш тау эл барды да, беш тау элден бешер атлыны эндиги жортууллагъа къошсагъыз, биз ыразы боллукъбуз. Амин, Аллах. Экинчиден, кёп заманны ичинде къарачай миллет биригиуле бла Малкъарда биригиуле бир тилли болмагъанлай, 21 июлда, 22 июлда бир тилли болгъандыла да, аны себепли биз Малкъардан сизге аллай айтырыгъыбыз барды. 22 июлну Къарачайны да, Малкъарны да биригиу кюнюне атаргъа деп, ыразы болсагъыз, дурус кёрсегиз. Дурусбуз. Ол затны тюзген да этерле, къалай барлыгъын да айтырла, алай бюгюн мен сизге ол инициативаны, ол билдириуню сизге береме. 22 июлну Къарачай бла Малкъарны биригиу кюню деп атаргъа, аллай байрамны хар зылдан бардырыргъа. Амин. Энди быллай затны юсюнде менден сора да зыр бла да алгъышларыкъ зашла бардыла. Битеу да Малкъарны атындан, Малкъар жамауатны атындан, Къарачайны, Къарачай бла Малкъар биз бир халкъбыз, Къарачайны дегенде, Къарачайда зашагъан алан халкъны деп айтайым. Къарачайда зашагъан алан халкъны быллай зарыкъ байрам бла, барыбызны да, Къарачай, Малкъарны да бир байрамы бла алгъышлайма, ызы къалын болсун. Быллай байрамланы хар кюнден байракъланы кётюрюрча, къар сюрюрча, той этерча, ызы кёп болуп, къалын болуп, миллетибиз даражасы сыйы кётюрюлюп барырча Аллах этсин. Быллай кюн миллетни бирикдирген кюндю, билеклик этген кюндю. Бюгюн Къарачай да, Малкъар да бир-бирге билеклик этеди да, аллай билеклик ёмюрледе барсын. Ма барыбызгъа да эс да бурурча, ишибизни да этерча, энди бусагъатда соцсеть деп барды, интернет деп барды. Къарачайлы, Къарачайдан къарындашларыбыз да, эгечлерибиз да малкъарлыла этген зумушгъа эс бурасыз, кётюресиз, сый бересиз, аны ючюн да ыразылыкъны береме, сау болугъуз. Аллах болсун ыразы, биз да ыразыбыз. Энди былайда мен зырчы зашны алып келгенме, Гюзюляны Тахирни, ол былайгъа келип, сизге зыр айтса сюеме. Аллах разы болсун, айтсын. Салам алейкум. Кюнюгюз ашхы болсун. Бурун замандан келген хапарыбыз барды. Жыр Къарачайда этилир, Бахсанда жырланыр, Малкъарда эшитилир деп да. Мен кесим Малкъарны бек башындан келгенме, алай жыр кесин айтхан заманда Къарачайда этилгенди. Тоба, Минги тауну юсюне айта кетген заманыбызда былайда хыйсаны алгъаракъ ёмюрде миллетибизни былай букъдурулуп туруп, зангыдан чыгъа келеди аты. А Сымайылны айтхан заманыбызда Сымайылны жырлары къуру Къарачайгъа, Малкъаргъа угъай, Шимал Кавказгъа угъай, битеу зер башына да гимн болуп чыкъгъанды. Айталла эсек, Минги тауну кёрейик, барыгъыз да сиз да кётюрюгюз. Давайте. Нурси. Сен кёкге жете бийиксе, ууакъ ичинде, пияла кибик жылтырай къанга бузларынг юсюнде. Сен жулдузлагъа жанаша, къалгъанла сенден алаша. Бийиминг ариу жараша, къалай сейирсе тамаша. Женг алгъа санга танг ата, женг артда сенден кюн бата. Сен кийиз бёркню агъарта, этегинг жашил къатапа. Орайда, орайда, райда, орайда, райда, орайда. Орайда, орайда, райда, орайда, райда, орайда. Сенден сора къайсы тауду ариулукъ бла айтылгъан, башына байракъ тагъылгъан, белине кюрен тартылгъан? Сенден сора къайсы тауду ариулукъ бла бай болгъан, Башы къыш болуп, бели джаз болуп, эки келиннге джай болгъан. Орайда, орайда, райда, орайда, райда, орайда. Орайда, орайда, райда, орайда, райда, орайда. Юсюнгде барды акъ тонунг, сен къышда, джайда киесе, ким бозолургъа тебресе, боран этерге сюесе. Кюз айы чууакъ турса да, тохтамайды боранынг. Къышда, джайда эримейле юсюнгдеги бозларынг. Орайда, орайда, райда, орайда, райда, орайда. Орайда, орайда, райда, орайда, райда, орайда. Къыш айланы къылычыса, джай айланы салкъыны. Джумушакълыкъ этмесенг, иржитериксе халкъынгы. Кесин бегитмей чыкъгъаннга башхасы болмай тек ауза. Сау дунияны башында бекге бири бир тауса. Тёгерегинге тогъай, от байла, алтын мюйюзлю кийикле, сени башынга чыгъадыла бёгетле бла джигитле. Москвадан Курсабайла келип сейиринге къарайла. Къайнап чыкъгъан къара сууларынг ауругъанлагъа джарайла. Орайда, орайда, райда, орайда, райда, орайда. Орайда, орайда, райда, орайда, райда, орайда. Эльбрус красавец смотрит сквозь тучи в белой папахе в синеву. Этой вершиной снежной, могучей налюбоваться не могу. Орайда, орайда, райда, орайда, райда, орайда. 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 Сау болугъуз. Энтда да бизни бла Малкъарны, Къарачайны уланына санагъан, бизни бла бир заш келгенди. Кёбюгюз аны таныгъан да этгенсиз. Бюгюн да эшитириксиз аны сёзлерин да. Былайда не ишлейсиз? Ма былайда не сакълайсыз? Ма бу эгечибизни къатына барыгъыз, не ишлейсиз былайда? Былайда сизни ким? Ал да бар къолунгдан. Турлукъду. Ал да бар къолунгдан. Назму хапар китабын чыгъаргъан. Вы идите туда, где ваша стоит. Асфальтда сени ким кёрюп? Китабын къара бла жазылгъанны назмугъа кёчюрюп, хатта бошап, ол ишни чыгъарыргъа хазырланып турады. Кесине сёзню берейик, Еремеев Сергей. Сау болугъуз. Кюнюгюз ашхы болсун, хурметли жамауат. Только житель гор, непосредственно живущий в горах, каждый день мог совершить восхождение на высшую точку Эльбруса Минги-Тау. Жителю равнины, я считаю, это не под силу было. Только настоящий горец мог совершить подвиг. Любовь моя Балкария, прекрасен Карачай. Восходит солнце раннее, благословенный край. Мне многого не надобно, лишь на тебя глядеть. О, Карачай, Балкария, и песни о вас петь. Вы сердце моё тронули, любовь во мне зажгли. О, Карачай, Балкария, дороже всей земли. Мне Карачай, Балкария, живи и процветай. О, Карачай, Балкария, благословенный край. Сау болугъуз. Колыбель Карачая. Очарован. Кругом горы. В небе кружатся орлы. С лёгким шумом извиваясь, бьёт родник из-под скалы. Небо ярко-голубое, точно мне приснились вдруг горцев древние аулы: Учкулан, Карджурт, Хурзук. Замечтавшись на мгновенье, видел я, словно во сне, князь Карча верхом пронёсся на стремительном коне. Не могу забыть я горы, я влюблён в них, и теперь по ночам мне часто снится Карачая колыбель. Сау болугъуз, насыплы болугъуз. Энтда да айып этмегиз, заманыгъызны ала эсем да, алай, кертисин айтханда, Менме деген эмигиз зашланы келтиргенме да, сёз барысына да бермесем да, сиз барыгъыз да таныгъан Ботталаны Мухтаргъа сёзню берейик. Давайте. Адамланы эрикдирирге сюймейик алай. Эрикмегенбиз. Абдулхалим бла бирге бизде Къабарты-Малкъарда альпинизм, туризм джаны бла федерацияны къурагъанладан бириме. Айланабыз, джюрюйбюз таулада, билебиз ким айлана билгенин да. Бюгюн Къарачайгъа бош кюн тюйюлдю. Сыйлы, намыслы кюндю, шууалы кюндю, тарых магъанасы болгъан кюндю. Нек десегиз, не къадар адам бар эсе да Уллу Кавказда, биринчи болуп, биринчини джолу къыйын болады не заманда да. Алай ол къыйын джолну хорлай билген адам къарачайлы болуп чыкъгъаны, ол бизге барыбызгъа да сыйды, намысды. Къайсынны назмулары барды орус тилде. Когда я говорю с горами, я с целым миром говорю. Мне внемлет дерево и камень, и свет, рождающий зарю, деп. Танг аласы бла Минги таугъа чыкъгъан адам Хачир улу халкъны бек бийикге кётюргенди. Ёхтемлик деген зат ол бийиклик бла байламлы болады. Ол кесин таудан бийик этмегенди. Джаланда таугъа тенг этгенди. Аны бла сёлеше билгенди. Аны сыйын, намысын да кёргенди. Ол себепден, я Аллах, мындан арысында да бек бийик къаягъа къоннган къушча, къарачай-малкъар джашла энтта да кёп бийикликлеге чыгъып, халкъыбызны атын игилик бла, ашхылыкъ